Huriani Tuhatan, nahi naholongani Tuhan Yesus Kristus. Tapuk kama parminggota di bagasan sadarion. Suak songoni na mengikuti live streaming di ina masing-masing. Taparade ma roha doho pikirata, marede mahita. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songono donin na Jehovah, yang gohala partigori, manguludo di bahen parsi hohotna, marhaporseaon, alai, anggo dihala parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami dan dibadua gijang. Hupangido hami tuho, saya lehon matuhami todini hasitongan doho dame. Asa takas huboto hami nasa niroham. Jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Oh
sahu panguluan sai babo surto dikon sai babo surto dikon. Patik ni debata di minggu tasadaryon imasian patik patoluhon dohot lapatanna songonom ma patik patoluhon dang jadi dohonon muguar ni debata yang go soture dalanna aihona uhumna dosogot akana marsine yang digowarna dia dola patani ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujar naroa, manang mangasi marhite goar ni debata. Ay dinatar sosa dohot tangiang, dohot puji-puji do, si dohonon goar ni debata. Ima sahatna. Atong rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Marede mahita. Tuhan jodoh masa ngaki ala salah pabahenaki hata so une mabaru rohani dogaku be pikiran hatana hurak ture jorak Tatu poti mado satana godang itu adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Si topan na sana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolman manusia. Narodohami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuulahami marhitesian pangalasyon nami di patikmi. Ima marhite-hitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang siang pakatayon nami na soture, rodi pangulion nami na dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutu dohami hona uhum, alani dosa nami i. Alai, natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho, alani anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di perbadia tu rohan nami be. Asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan nasora sudah. Na pinar bagabagam. Diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringo Tuhan sesani dosa. Mucat pedolok jala humutal akarobean. Alai anggo para sini rohaku. Nasotupa mucat siako. Jala pada ni hadameoku. Nasotupa humordit. Ninna Jehovah siasi iho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. So ada diri
Hatani di batan daga beturpuk epistel di minggu tasadarion imasian sada Tesalonik tolu ayat sada sahat rodi 10 pitu 10 tolu songonom ma alana tartok kami besihol nami denggado di rohanami holak kami majolo tading di huta Aten. Gabe husuru kami mas Timoteus angginami jalan aposon ide bata makoboson barita nauli nasian Kristus asa dipatogu rohamuna jale dipodai hamu marhapo seau. Asa unang diungguluhan akka hapur sohoni na debas ya kamu. Ay deboto hamu do tusi do hita di padiri. Ay do de tonga-tonga muna do pe hami nunga hulumbahon hami hian tu hamu. Nanaing masa akka hapur suhon tu hita. Songon nang masa tutu patar di jolo muna. Di baheni daktar tau nau be gabe husuru mama nak kasih hapur siyaw muna atik behanang di ujuni si pangujuni ihamu gabe mangopo maon na huhalo jaho kami. Alay dumulak si Timoteus tu hami sian hamu denggado di baritahon tu hami hapur siyaw muna dohot holong ni rohamuna. Akup ni di baritahon doh gujumuna marningot hami dohot si muna. Naing idon muna hami songon hami na masihol di hamu. Disima tarapul hami marningot hamu ale akadongan di bahen hapur siyaw muna nang pe didodoni ragam ni hagogotan dohot hapur suhon hami. Ay na mangulu mahami nuaing anggohot hamu jongjong marojahan di Tuhan. Ay hamuleteon dia ma natarlihon hami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilala hami di jolo na debata nami marningot hamu. Borngin do tarian lobi sumurung do tangyang nami asa anggiat idaon nami bohi muna laos patikosan nami idalom bahawa hurangan di hapor siawan muna. Alay debata amata sadiri doho Tuhan Yesus ma pabuluson laka nami tuhamu. Alay digohi jalalam tambay Tuhani ma holongan ni rohamuna sama hamu nang tusaluhut songon holong ni rohanami di hamu. Lau patuguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiaon di jolo ni debata amata dinaroi Tuhan Yesus rap dohot saluhut akkana badia ima sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jalano peopsa. Amen. Marede mahita. Jesus hapus aku unang mau basoku ali hapus jurang inaso mardongan ototong domaku di pardalan aku Yesus hapus aku unang mau basoku O samping rajaku honolo aku aposom doau iharajaomu sonang marohaku kutakas diau O samping rajaku jala olo aku. Taha tidakon maha taha porsiotai songenahi na tidakon nidongan saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi doho tano
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohahubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di haupinar silang, na tua-tua tanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundu tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanaon, mangumuhiala na mangulu doho na mate, au porsea di ton di perbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hato panihala krisen akka na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu doho dihangulon na sudah. Amin. Marede kur maranata.
diuduti kor wilayah 16. Tabigi matik-tikta di menggutta sadarion. Horas madi hita salutna amang inang tatangihon matik ting di mingguta sadarion Minggu 2 Dung Trinitatis 20 Juni 2025. Guarni mingguta sadarion ima minggu 2 Dung Trinitatis. Topik ni mingguta ima satia mangihuton dohot mangkobasi Tuhani. 2. Pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu sadarion Minggu 20 Juni 2025 di parminggunon
Di patupa huriata do pasahaton ulos tu aka ruas ni huria nama rumur 70 tahun sian tanggal 26 Mei saat tu tanggal 29 Juni 2025. Tolu di hari Minggu sadarion Minggu 20 Juni 2025 di patupa huriata do ima pelantikan panitia pesta gotilon tahun 2025. Dung sidung pelantikanon di patupa panitia do rapat pleno mulai pukul 12 WIB sampai dengan selesai. Maringanan di ruang serbaguna pinangido tu sude panitia asaro mandohoti rapati. Tiktingon ma songon naga be undangan. Opat peneguhan CD kelas CD reguler tahun 2024-2025 tu 30 halak ruas ni huria di patupa di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di parmingguan pukul 10 WIB. Dung sidung parmingguan diuduti ma marulau nabadia tu peserta CD dohot natoras. Jala terbuka do tu sude aka ruas naing parsidohot tu namarulaon nabadiai. 5. Patangyangan wilayah di huriata di bagasan samingguan ima di hari Kamis tanggal 3 Juli 2025 wilayah opat di rumah keluarga Budiman Cornelius Santiago Hutapea SH Theodora Monalisa Lasni Rohata Boru Huta Barat SS. Waktu 10 sia 30 WIB. Alamat Jalan Teluk Bayur Sada nomor 8 C Komplek Angkatan Laut Pasar Minggu. Onom panitia pembangunan perluasan ruang serbaguna, rumah OB, dapur dan toilet. Di hari Minggu sadarion 20 Juni 2025 di patupa panitia pembangunan do rapat koordinasi do situa wilayah marpardomuan tu rekonsiliasi penerimaan sian kontribusi jemaat masuk pukul 10.02 WIB sampai dengan selesai. Maringanan di ruang konseling gereja. Pinangido tu sudah situa wilayah 1 sampai dengan 17 asaro mandohoti rapati. 7. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. 1. Liburan sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Kegiatan liburan sekolah minggu kelas kecil TKA, TKB, dohot kelas 1 sampai dengan kelas 3 SD di Patupa di hari Sabtu di tanggal 5 Juli 2025. Maringanan di Taman Impian Ancol Jaya pukul 6.30 sampai dengan 15 WIB. 2. Jambore anak sekolah minggu. Pelaksanaan Jambore anak sekolah minggu wilayah Pulau Jawa dohot bagian timur di Patupa di hari Kamis sampai dengan Sabtu tanggal 3 sampai tanggal 5 Juli 2025. Peserta anak sekolah minggu nama rumur 10 1 12 tahun. Pendamping guru sekolah minggu nama rumur 20 1 40 tahun. Maringanan di Gunung Gelis area Bogor Jawa Barat. Dewan Koinonia Seksi Ama. Seksi Ama HKBP Pasar Minggu naing patupahon ima kegiatan perlombaan cerdas cermat Alkitab dohot berpacu dalam buku ND antar wilayah ni dohotan sude ruas ama sian wilayah sada satu wilayah 10 pitu. Ima naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 maringanan di ruang serbaguna Pitch Amang Aris Huta Barat dohot amang calon situa sahat turnip. Dipangido tu sudah ruas ama ganup wilayah asa mendaftar matu situa wilayah manang na langsung tu fix perlombaan. Dewan Diakoni Seksi Pendidikan. Nunga dibuka Yayasan TK Terangkasih ima pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup. Pinangi dohon matus hita namaranakon usia 4 tahun mendaftar di playgroup, usia 4-5 TKA, usia 5-6 tahun TKB. 2. Pasahaton Bantuan Sosial Pendidikan. Huria Marhite Seksi Pendidikan naing pasahaton ima bantuan sosial pendidikan semester sada tahun 2025
tuaka ianakon ruas ni huria jenjang SD, SMP, SMU, dohot perguruan tinggi di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Parmingguon pukul 7 WIB. Walu ruas Naim Baru. Di bagasan Minggu Sadarion nunga di jalo gabe ruas ni huriata HKBP Pasar Minggu ima keluarga Theo Renaldo Hasudungan Sinambela STMPP Inang Petra Regina Boruta Barat STMS dohot 2 halak ianakon nasida. Alamat Jalan Batu Merah Sada nomor 3 Pejaten Timur Pasar Minggu Jakarta Selatan, masuk wilayah SIA. Nomor registrasi jemaat 09882, pindah sian anggota jemaat HKBP Resort Pasar Minggu. SIA ruas Parguru. Songon naung diputuson di rapat sermon Parhalado di hari Rabu 10 Juni 2025 mulai Minggu Sadarion 20 sia Juni 2025 nunga di jalo huriata gabe ruas Parguru na pindah sian huria na asing. Ima keluarga Bofri Situmorang Inang Rifawati Boru Sianturi dohot sahalak tanggungan. Alamat Kebagusan Kecil nomor 104 RT 002 RW 008 Kebagusan Pasar Minggu Jakarta Selatan, masuk wilayah 3. Tatangnyakon ma asa boi nasida mandohoti ulaon di HKBP songon naung ditotopon di aturan peraturan jala boi nasida gabe ruas penuh. 10 Namar Bagas Tikting Parjolo naung manjalo pasu-pasu Parbagason Erwin Pratama Hanjaya Nainggolan SE anak ni Amata John Nainggolan SE tubuni Inata Tiar Borusi Tanggang. Nomor alamat di Jalan RM Kafi Sada nomor 10 sia RT 008 RW 003 Ciganjur Jagakarsa Jakarta Selatan, wilayah 10 Tolu. Anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Oroana Rini Juwita Boru Tambunan SE Boruni Amata Mangapul Tambunan Nahinan. Tubuni Inata Jeni Rika Boru Silitonga. Alamat si Marhompa Desa si Abal-Abal Tolu si Pahutar Tapanuli Utara Sumatera Utara. Anggota jemaat HKBP si Marhopa Resort si Pahutar. Pamasuan di Patupa di hari Sabtu 2 Juli 2025 pukul 10 WIB di HKBP Bolon Resort Pangururan. 10 Sada ruas Namonding. Nah di hari Sabtu 28 Juni 2025 nunga jumolo monding amata Alfred M na 70 SH umur 72 tahun. Nahina baluhon ni Inata Rita Rosdiana Borusi Manjuntak. Alamat Jalan Gunuk Sada nomor 44 Jakarta Selatan, wilayah Sada. Tatangnyakon ma asa tibu tarapul keluarga nama Sitaononi. 12 ruas nama huriata nama ulang tahun. Saluhut ruas naung Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas nama ulang tahun hatu tubu dohot nama ulang tahun Parsari Peon. Mamuka sian tanggal 20 sia Juni sahatu tanggal 5 Juli 2025. Guar-guar nama ulang tahun Boy Mataida di buku warta jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilas nirohatai di enet dosian pesalmen 70 tolu ayat 4 1 ayat 5. Jala halo mohon Jahoba jadi lehononnad matuho pinangido niroham. Pasahat ma dalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. 10 tolu ruas Namar Sahid. Tuaka ruas Namar Sahid, nah dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot aka Namar Sahid penahun, dohonan nami mah, saya dipasu-pasu tuani mah sude pangubation na jinolomuna,
tibu malum pasahitoni. Tatangyokon manasida asa tibu malum sian pasahiton. Daftar goar-goar di bagasan pasahiton boi mataida jalatajaha di buku warta jemaat. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata boi matajaha di buku warta jemaat naung di parade huriata. Songoni matikting di hita di bagasan samingguan. Mare dekor ama.
Tapapunguma piliata kantong sada a dohot kantong sada b marede mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohu pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu nahurian itu hatta.
Horas madihita sadhuna. Huriani tuhata tatangi hummahatanya debata jami tadihita di mingguta sadarion. Dienet sian buku sadara raja-raja biddu 10 sia. Mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 sada. Nani ihotan ni topik manang tema satia mangihuton doho makobasi Tuhani. Sonom mahatana kamanginang hujahahom marihita. Alainin na Jehovah matuibana. Mulak mahotu dalam muhian tukad Damaskus. Lao mahotu si jalamiahi si Hasael bahir raja gumonggom Ram. Miahi doho si Jehu anak ni si Nimsi bahir raja gumonggom Israel. Miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Mehola bahen panurirang sikakmu. Jadi manangisi nama lua siap podang ni si Hasael ikom mate bunuon ni si Jehu mai. Jala manangisi nama lua siap podang ni si Jehu ikom mate bunuon ni si Elisa mai. Akup ni tinggal dopehu wae di Israel 7.000 halak. Saluhu nai akan naso mangalopi ulu ni tokna marsob batu baal. Dohot naso dung mangumma ibana. Dungimat dalam masih Elia siani gebe paksa si Elisa anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana doho 12 pasang horbo di joluna. Ibana sadiri mangolat-olat pasang napa 12 honi. Dungi didapat to si Elia ma ibana. Laos dilukupon sappe-sappena tu ibana. Dungi ditadiko si Elia sama akka horboi jalan marlojong mangihutu si Elia di dokma. Ualoa saujolo mangumma damang do dainang. Asa hui hutoko. Dunginin na si Elia matu ibana. Lao mahomulak. Ayah hado na hubay ni tuho. Dungi mula maibana siya labung na. Jala dibuat sa pasang horbo. Laos dipotongi dui. Ula-ula ni horbo itu dipakai marmasak juhuti. Jala dileho panganon ni akan aposona. Dungi borhak maibana mangihuto si Elia gabe parhaladuna. Ima sahakna. Hurian itu hata upadar maju tuhitak kamanginang. Permulaan ni ahana masa uban nadong hatani debata songon naujanak kaning tu si Elia. Naparjulu sahali si Eliaon manurirangi disuruh debata gabe panurirang tu bangsa Israel. Ima ditiki panggonggomion Raja Ahab. Na mangalak boru si Isabel bahen perdijabuna. Boru ni si Pelebegu. Jadi ala ni pengaruh ni si Isabel, boru ni si Pelebegui, gabe diului si Raja Ahab ma, pajongjong debata gana-ganaan, debata Baal, dohot debata Asera, nani hasomalhon ni bangso ni si Isabel, dihutani natorasna. Ape sada musubolot dui sogoni rohana balga dui molo nungadida debata bangso Israel bangso na sadiri patupa parsobaon tu debata sileban. Sada musubolot dui sada sogoni rohana pala balga dui molo pola nungadileho bangso na rohana marsoba tu debata Baal. Pola do rupani hulahi madok sampai 2 poin patik sian na 10 patiki mangatur honi.
Audu Jehovah dia Batam nina dia batat dan jadi marakku pau bayanomu dia Batam. Ima pati parjulu. Pati padua dan jadi ganomu di jalan jadi bayanomu akka laho si sobau na di Banu Gijang di Toni Tano di Bagasan Aik laho si sobau manang siluan. Sampai 2 poin patiki ape 10 do patiki 2 poin menekankan asa unang adong nang gusede siap bangsoi na mangale roha maka porsiai do marsoba tu dia batasi leban. Hape lausima di bain Raja Ahab. Ala ni pengaruh ni perdijabuna si Isabel boru ni si pelebegui. Gabe ditulupi jalani resmi humma laos di pajongjong di huta Samaria. Debata Baal doh debata Asera laos si sobaun ni bangsa Israel. Pola do gudang bangsa Israeli. Mangihutom parsobau ni ala nunga rajana sadiri pe marsoba tusi. Bisa detik hurian itu hatta Roma panurirang ni debata panurirang Elia. Na mangula laho pahoton haporsiaw ni bangso Israel utara na beribu kota Samaria imana ni gonggoman ni Raja Ahab i. Asahot marhaporsiaw marsob batu debata gabe di topo tiba nama Raja Ahab. Di do iba nama tu Raja Ahab asa di papungu sude panurirang ni Baal gorang ni 450 halaki. Ipapungo mai di buam ma tu dolo Karmel. Asa disima di patuduhobe dibuktikan apakah memang dewa Baal itu ada atau tidak. Asa sude bangsa Israel marnida debata na dia do na adong sasitonga. Debata ni Israel do debata Jehovah do manang debata Baal nabinuan ni si Isabeli. Jalai do ma papungu sude panurirang Baali tu dolo Karmel. Jala buak ma 2 jonggi lebu na mokmok si pelehonoton. Sada di panurirang Baali. Sada diau. Asa tapatuduhon tapelehom mai. Di joube ma dia batana. Di jo nasida ma dia batana Baal nai. Adong ko manangdang alusna au peduk kubayanan non sia jonggi i hupotong jonggi i huwa di atas nisoban hamu pesongoni potong jonggi i ba di atas nisoban jo hamu Baal munai manang nama realus do mabuat pilihan munai au pe wa madiau saya di hamu saya di au ulahum mai ipapungu Raja Ahab ma sau mayaka mangina ipatuduhum mai semulai manugo jauh-jauh ma panurirang Baalon majau dewa nai. Dang marelus sampai di siati daging na siati lagi daging na asa asiro hani Baali asa dia lusi aka jojo nai tonggo dang marelus mulai manugut sahat rodi hosniari. Roma si Elia auma asa di ida bangsoi na debata Jehovah do si sobbao na olat debata Jehovah do na adong. Dungin neba nama tu debata. Ale Tuhan alusi tangyakon om matikina bayano mumulak haporsiaw ni bangso otuho. Ala ni buak mapelianon. Ito Roma api se Banu Gijang. Dibuak mai jonggi na pinotong ni si Elia na di atas ni Sobani habis itutung makan. Gaya matutung malanya api habis madu Sobani habis madu ai na ditorun ni Sobani. Laos di ida bangso Israel narotusi marsoba manasida manukap madok debata Jehovah do si sobaon inna nasida ma itu Roma si Elia takut akka panurirang Baali itakut ma 450 halak boam ma tu beribaan boam ma tu sungean inna di boam ma tu sungei jala disima diseati si Elia panurirang Baali pola do digohimu dari sungai inganan paniatani ujungna diboto si Ahab dui isidu si Ahab dibereng dui mula maraja Ahab ipabuo matui natana ipabuo matui si Isabel nang mate diseat si Elia 450 halak
panuirang ni dewatanai, panurirang Baali. Ujungnya gabi sugu marohani si Isabel, gabi dipatik konibana ma tung naso jadi mangolu si Elia. Ikon pamateon nama si Elia. Ujungnya lari ma si Elia mangina. Idu delenna. Lari ma si Elia makka maolhon hosana. Gabi mucak maibana pasiding diri sian inganani asa unang mago hosana. Di tengah-tengah ni situasi songoni mahurian itu hatta. Makatai debata marhite-hite hatana nahujahahon siapa laipe ima jamita di bagasat tikion. Madok tu ibana mulak maho tu dalammu hian. Namar lapatan unang lari kembalilah. Sada perenungan dod dihita hurian itu hatta. Songon na di epistel nakaningani. Na diberitahon natajaha siapa laipe ima taringot tu hurian na di Tesalonik. Mabiar Apostel Paulus sotunggabe muba hapor seaon hauduhon ni ruas na di Tesalonik ala ni sitaonon na ni rupan na sidei. Polaro sampai disuruh si Paulus si Timoteus laho manakasi hapor siaon di huria Tesalonik manang nong mubaro manang hokdo ay tongol na sida mar hapor suhon. Ala memang hurian itu hatta nabodo hapor suho si taononi mempengaruhi hasatiaon tu debata. Nabodo ala niya katantangan hapor suhon hapa eton ningolui gorang niya kapergumulani mabaen hahotan ni hasatiaon maradupon debata. Laho mangulaho persurona nasongonido nama satu si Elia ala nunga di bote mana sahak mahata tu si parionna hata ni si Isabel nasoloasonna ibana mangolu ikko pamateonna ibana baujunga lari mana lari ibana sini bagaimana imana matu dia bataru pani besehera nautikos yana kepuku. Buat mabulus hosakon ini mana? Buat mabulus hosakon. Jadi on gabe sada sososo sorot tuhita huren itu hatta asa molohita pe molotadu piha porsuon neng mabuin yan hot hita pakyon ni debata lahu mangulahon ulau ni dewata patulus sakana. Neng maturut cita setia mengihutur dewata dohok makobasi Tuhani songon temani minggutta sadario. Ape nama sa ditong-atongan ni padalanan ni ngulutta molotungpe balos niya kanadenggan akan najak tajalos siya nakadongan. Molotungpe godang naso makalomohon akapakobasyon na dengan natapatupa bahkan mungkin lebih banyak mayoritas yang tidak suka unang sumurut ti tamang mangulahon pakobasyon di Tuhani unang sumurut jangan mundur meskipun itu mereka yang tidak suka lebih banyak alana songon naliturpukon doho do mangula di bata nang peminoritas cita tabering gumurang naso marlomoni roha alai yakin mahita hurian itu hatta songon nabi nain ni dewata tu kondisi ni si Elia di turpu jami taon songon iru bahenon ni dewata tu hita nang penunga istri ni raja manang raja na mangonggop hosa ni si Elia merasa si Elia lau mati nama alero debata itor di patudo debata do padonganionna pakokoponna lau mangudihon si Elia omma bain ne mana omma bain inna debata miahima si Hasael gabe raja gumonggom Ram jadi Ramon bangsa Syria
Luar biasa nih, babui suruh dia batasi Elia melantik raja yang baru di bangsa Sileban, bangsa Syria. Dungi miahi muse lantik masih Jehu gabe raja di Israel. Asa iman non nama balikon akka alonai siap bagasan. Lantik ma si Hasael bayar raja gomong gomram gabe raja di Syria. Asa iman non nama balikon bangsa Israel utara sian luar. Itu bantuan dari luar. Melantik raja Israel baru iman akan nerona si Jehu itu bantuan dari dalam. Siap bangsa Israel utara sendiri. Jalaida ma panggatim si kamu ima si Elisa laho manguduti ulomu inna dia bata. Asing ni adong 27.000 nai bangsa Israel utarai na setia marsob batuau inna dia bata tu imana. Gabiom ma semangat di si Elia mula may bana tututu dalan na tukad Damaskusi songon na ni debata tu ibana unang melarikan diri unang gabe sumurut siap persuruan tu debata sian hasation na tu debata holan alan ya ancaman dohot aka penderitaan na niya dopan na songon di mana kita huren itu hatta terus mahita mengalir diri tau setia mangihut Tuhani doho makobasi Tuhani sian nasa gugutta nasa tolak ni gugutta. Unang sumurut kita sian haburjota mangihut Tuhani doh nama kobasi Tuhani nasa lelengon. Apalagi malah manugu-nugu jol maasaho marhapor siau tu debata. Unang gabe dilur rohana marhapor siau tu huaso hahulumun na asing. Unang marhapor siau tu datu hagogon ni datu do marhapor siau tu hagogon ni akan asing na dihasiang ano. Morutung pegurang nama kasugo kita songlor nakani gumurang nama kasugo kita sen nama kalomohon unang mabir hita di sihuren itu hatta mangula do debata madongani hita asa tulus akan atas akapi di tonga-tongan iulaw na taulahoni debataru na mangula di bagasani law pasautoni songon strategi na benani debata di bagasan turpuk jamitaon. Jadi ada manajemen mengatasi konflik. Di bagasan turpuk jamitaon termasuk doon manajemen konflik. Gimana mengatasi konflik di dalam internal? Molong ehera belga para loani, Tuhan pasti bekerja untuk mengatasi konflik yang terjadi di dalam. Konflik karena penyimpangan. Jadi alani rasa semangat mai hita mengulahon ulauta songon na pinilit ni debata hita na sinuru ni debata sopola gabe moru semangat talas nirohata alani saotik paraloan saotik penolakan manang perbedaan nanging nobelga ancaman Tuhan do nama dongani hita taingot dohatan itu Yesus tu kasih sianna lao mahamu tulia portibo baritau kamu barita nauli di dihamu manasile tu bagasa gua dia bata ama anak doktor di Purbadia jala pos marohamuna saya dong anakku dohamu rasa roh ajalni hasianganon. Jadi dongan debata do hita tatorut cuma semangat makubasi Tuhani mengalih dirita laho patupak kalau moni rohana di ngudut tabe. Namangihut hurian itu hata nanai sidon itu pukot tu hita akamanginang dang hohomboti HP debata mida jolma na patupa parsobaon tu debata sileban dang hohom boti hape debata Tuhan tidak akan mendiamkan begitu saja alai mangula do debata sian nasa gogo doho marhite akka cara-cara naso terdundung pikiran di jolma dan terdundung pikiran di jolma nuaing gabebo dilantik raja di negeri orang nataboto bangsa Israel lo bangsona alai bui dia bata mengkondisikan asa natinodonai gabe raja di bangsa Syria
Nomor 8, dengan berbagai cara di luar dugaan manusia, patupau ni debatado. Natalup tuak kajolma na mga roha marsoba tu debata siliban. Diboto hamu ramang ilang ahana masa tu keluarga ni Raja Ahab. Memang dang di pertikian ni si Eliaw, pertikian ni si Elisa nama. Tohodo dipabakit Raja Hazael manggonggom Syria, gabi raja di Syria. Gabi Syria maro marporang mangalo bangsa Israel na niuluhon ni si Ahab. Laos mati di perporangan itu Raja Ahab. Kerjasama do nasida doho bangsa Juda, Israel Utara, Israel Selatan, lamangalo bangsa Syria. Jala menyamar do Raja Ahab asahera tetara biasa, masyarakat biasa, dai pakai bana baju ni rajai. Asau nangau itembak naroana, asau nangau mati. Alana raja ni bangsa Juda merpakaian kerajado, tedado isi raja, imana raja. Aliang go Raja Ahab itanggal lo baju kerajaan ni. Asa luput dari sasaran senjata musuh. Tapi kenyataan imana do na disasar. Ainum nga debata na mengkondisikan. Debata na mengkondisikan. Mati di perporangan ma Raja Ahab. Dukon ni na didok ni debata pabangki ma miyahi ma si Jehu gabe raja di Israel na rupani laosido mabunuh anak ni Raja Ahab na menggati si Ahab gabe raja. Iro mabunui laosido mabunuh si Isabel laosido muse pahabicon akapinopar ni Raja Ahab. Ima pangotak na manginang tujolma na marsoba tu debata sileban. Tuhan tidak diam, tapi dia akan selalu bertindak. Lau patuduhon balgani rimasna. Udok nak keninga manginang. Pola 2 patik, 2 poin sian 10 patik menekankan tentang kesetiaan menyembah hanya kepada Allah saja. Allah ni sutung tali rohata kamanginang. Marhapor siaon, mamele, marsoba tuna asing. Asing ni holat tu debata. Sutung gabi mangonai, marpangot taki tuhita, dohot tuaka pinoparta. Hurian itu hata mergugo mahita mangulahon hata yang dibata di bagasan obason namanosoi hita asa totok kita setia nakpe mengadupi paraloan mengadupi akka parukilo tantangan sian akka dongata alai setia mahita mengihut Tuhani marsobat Tuhani jala tahubasi maimana torus tuhat taido na mangurupi na mangodihok kita di sudi padalanan inguluta. Dang soal hagugun na digil debata sak kita hatawudo hauluun ulu hita mangulahoni debatama na mangurupi na marguguyuk kita lahu mangulahut sa sadinggal hita mangula debataro babay majadi soal jadi atau enggak Tuhan yang bertanggung jawab na penting taulahum mai sian nasaroha mularong pihak tantangan arong penolakan unang mudur hita teruslah melayani Tuhan memberikan pelayanan kepada Tuhan. Semua yang baik pasti ada orang menanggapi tidak baik. Sadenggan-denggan ni akan atabain adung gojolma yang tidak suka. Yakin doa mamang inang? Bohape cara perdalan di jolma pasti ada nama protes. Tidak ma pilim karikatur. Iya adong masih ada haluri. Taboto do haluri kan kelidai. Oh termasuk mohon binatang kecil alai jadi kendaraan. Nakohan di jolma mau me do alai bui dituhuk jolma na bulun. Jadi molo arung sada haluri HP 2 ma jolma rak do halurion. Ia uju anak no di halurion bapak na merdalan molo naik 2 dak tahan haluri. Iya ulan anak nomor dalan awang ko na protes. Dia dong ngambil tu bapak nan. Wah saya mana anak ni anak kok kan itu kan? Awang ko na protes.
Iya saya detiki mergati mak ngaduja kan. Naik mah bapak noma naik anaknya berdelen. Mai dok jual mesin asing. Itu na luahod doan. Nah itu kan. Ayang go hitau lau mate nama ya nak konina nama norucon. Bahasa gabi mana nakku haludina kan. Oke selesai coba mah 2 halak manakko kan. Aku mesti na protes. 3 mana 2 bapak sama anak sama saja. Tidak punya perasaan. Ngamat sikor haludina. Jadi nauruk di si bohape saya dingga-dingga ni natawain. Tetap juga ada orang yang tidak suka. Alani tatorut cuma mangulau na dingga ni. Arope manang soadong. Godang nang otik naso makalo mohon. Tetaplah makobasi Tuhani. Kita layani Tuhan. Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Hurian itu hata. Sedarion. Patupan di huriata ma acara pelantikan panitia pesta gotilon. Doho pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun di bagasa bulanon. Sauti kupaderham itu hita hurian itu hata. Senajolo siaparan nebaru tu siaparan narubi tu paran nebaru ragamdo aka pengumpulan dana narikot tu bagas joro tu sinagogi. Heado di paharuar raja Yoas, raja Yehuda di 2 raja-raja 12 ya opa 26 pengumpulan dana untuk perbaikan bait suci, untuk perawatan, renovasi segala macam. Sinagogi bait suci bagas jorei. Jadi adonggo pengumpulan dana di patu panasida lau patu rehon akan nasiga. Ang mana penyumbatan non ase nasiga molo di konteks noaing. Ia na bocor matangga manete sibuti jadi biaya tu si ibama pengumpulan dana di zaman ni Raja Yoas. Dungi di pada Narobi hiado adong di patupa peti persembahan khusus. Omma na di patupa di luar ni pitu ni bagas joro. Songonom madidok di si. Maka raja memerintahkan supaya dibuat sebuah peti dan diletakkan di luar di pintu masuk ke rumah Tuhan. Semua orang Israel dan Yehuda membawa persembahan mereka dengan sukacita dan memasukkannya ke dalam peti itu sampai penuh. Jadi jenis-jenis ni pengumpulan dana namang inang. Secara kitabiah siam mulai pada Narobi nang di patupa. Dungi dan pengumpulan dana untuk pembangunan. Jadi Roma si Musa. Di dosi Musa marupani asa di papungu dana membuat pilihanna laho pajongjong kemasuci tabernakel di padang gurun di Paleobema akka masna mas dang mas parjo dang gol itu masna di leon perak kain kayu minyak ahana boy di leon mai di papungu mai lao mabangun kemas suci di padang gurun. Kabayak ma mole padang gurun tadi konon nasi dari musi. Ale ipe ukak dorohani bangsoi papungu narikot tu pembangunan ni. Sementara dui. Jadi mau lugar di jatau ni sodo itu terus satu nama ti sodo kan itu kan. Ake anak kota musi pinoparta musi sodo. Jadi lima tu pembangunan. Dungi aronggo musi kolekte membantu jemaah kecil dan keperluan pelayanan di Parenep Baru. Jadi di sada Korin 10 ayat 1-2 adondo kolekte jemaat di nalaho diperuntukkan keperluan pelayanan dan kebutuhan para pelayan-pelayan. Jika koleksionari arong akka pengumpulan danon narikot waka pelayanan. Dungi totok ripe. Tua Yesus hiaro babayar totok ripe tehe. Hiaro. Dang jahamur berarti. Tajama di Matius 10 pitu ayat 24 1 20 pitu 2 dirham sahala laki-laki dewasa iku mabayar totok ripe tu bagas joro. Roma Yesus lama joho makkail Petrus ida manno dapat to manno dekke bereng mai bebenei arong 4 dirham. Dapat to manno seani sada logam argane 4 dirham garar ma totok ripeta dihodo diau pasaha mai tu bagas joro. Jadi mau bahasa Indonesia didok pajak
baik suci. Pajak, berarti mulu pajak wajib ira teh hukum mah. Itu. Jadi totok ripe arong go Yesus ya ora bayar totok ripe. Airo kon unang gawe pertutuhan au. Anggo sasi tonga bagas ni damang gue datu mungkin bayar roku meraro marbeau marpaja kau tu bagas ni damang. Alai unang gawe pertutuhan au. Gara roku mai. Petrus buat masa ini mamatsing maho lau tu san dapat to manonik ke disi bida mai pamangan nai adong koin argani 4 dirham. Ima bai manggarar guguatta tu bagas jore guguamu do guguaku pasahak mai. Jadi adong ko totok ripe amanginang. Dungi adong pengumpulan dana tu ulau kuria diakoni taingok do tehe si Ananias do si Sapira suami istri. Ananias do Sapira namate singgalap ilanggatani Julius Petrus. Jadi dalam konteks di tiki papungudana nasahuriai gereja mula-mula adong di si hasomalan marsiguguan untuk keperluan bersama. Ubora do pedisi isena artamu artaku ina. Artamu artaku, tanom tanoku, jabum jabuku, ale istrim dan istriku ina kan. Jadi molo majual tano ikon ilio du sude tu hori tanoi tu bagas joro tu apostel. Untuk dipakai keperluan bersama nasahuria. Jadi adonggo di pada baru molo hita dang pada sudi di dokko nati sauti pe. Dungi adonggo muse di pada Nairobi pesta gotilon. Jadi molo pesta gotilon on isodo papungudana narikot tu bagas joro tu akka ulaun di tonga-tonga ni huriai bagas jorei do tu bidang-bidang pelayananna songoni nang tu akka suku Lewi na dikhususud debata balajona siani. Enunga dipatikot debatai. Dibagi mata noon 12 marga manasida 10 seda madapota perbagian tahun Kanaan alai molo bangso Lewi suku Lewi marga Lewi daong. Sia bagas jorema peliam munama sian guguni hauma munama pasatamu tu bagas jorei i magabe balajo dia kamarga Lewi sebagai pelayan di bagas joro. Jadi di patupa mai hurian itu hatta di guari mai molo di Israel rupani pesta Sukah nomor 8 pondok. Jadi marningo pangarangaramotion di debata di nasida saliling perdalana padang guru na dorang so masuk tahun Kanaan. Jadi marningo pakkokoponi debata tu nasida ibarat kalakima pesta syukuran, pesta panen disebut dengan juga tabernakel dan hari raya pondok daun. Di wabima akaguguni nanulana hasil panenna. Di wabima akan bagak-bagak akan dinggar-dinggani. Asabui dipakai patulucu sakka ni dewata diaka pelayanan-pelayanan di sinagoge di bagas joro dohot menjadi kebutuhan para pelayan-pelayan marga Lewi. Tusima peruntukan ni hasil ni pesta panen ni. Jadi songoni mana kita huren itu hatta nang mar pesta gotilo mahita. Gudang nak kaning ragam-ragam ni akapelia-peliani. Dang arong tidak rupani ngarong pelian minggu arong pelianon dang arong i molo pelianon di patupa pelianon go totok ripe patupa dotong. Jadi gudang go ragam ni pengumpulan dana lao rikot di huriai. Jadi molo pesta gotilono namanginang syakita do adonggo pelayan ni HKBP ribuan halak ma pelayan ni HKBP ribuan halak kalau padita pe ngamar 2000 lobi kalau padita asing bibil fro asing diakones asing dope guru ria asing dope akadosen neko gajion ni HKBP. Jadi ngarong sentralisasi di hita sedana sentralisasi ima menggajut sudi jala sumber dana sentralisasiun sian huria-huria ma sakuria tahun akawang masuk sude naro di huria tahun hamolateo pele-pele PHD pertanyaan pele minggu songonon 55% mai tu pusat ikirim 45% mai tinggal di huria tahun imana pakeota tu sude
Ape pelayanan sarupa do sebelum sentralisasi dung sentralisasi keuangan HKBP. Iko borha do liburan sekolah minggu, liburan kelas kecil, kelas besar dibiayai huria belga-belga ratusan juta. Dan gabe moru dung sentralisasi. Sebelum sentralisasi doi dimulai, dung sentralisasi dang macohoti tetap berjalan programi ala denggan programi. Songoninang akan asing. Nomor 8, kebutuhan pelayanan di Huriat tahun tetap tidak berkurang. HP keadaan keuangan di Huriat tadi son demi mendukung kemajuan HKBP secara global. Iko pasahaton 55% sudah pemasukan tu kantor pusat tentu tidak seimbang lagi. Keadaan keuangan di gereja tahun mendukung sudah pelayanan sebelum sentralisasi dung sentralisasi di Tikion. Alani i molo pian non target pesta gotilon songon naga belgata BG ima latar belakangna ikon boido bijaksana huriei mengimbangi semua. Jadi molo tadokon belgama target ini panitia pesta gotilon olah di 500 juta mainna boy aledang mangopi besude PHD sutingi pangido betu dapur kopi unang be dia dibiayai huria be liburan sekolah minggu tahun naro aku tak joi 100 sekian puluh juta kan dungi akka amado akka nasing paropua molo lautu nasing molo festival unangi jalo bantuan dana siak kuria mabain custom boy de sude boy alai gabe moru mas semangat di hita nata buat rupani bohado semangati asa tetap awet di hita semangat untuk mengembangkan parsaura di Huriat tahun madohoti kaulaon baik tingkat resort, tingkat distrik, tingkat pusat bui tur cita semangat jala terbarita guarni HKBP pasar minggu alai ikon rakma hita bergandengan tangan laho margugu patukon akka parsida budabuan narikot tusi tadara masakut tabi hotik unang mautiku mula dong gudang asabu imardala kuria tahun songoni terus programi dangarong na disuna programi dangarong na diorui programi ulun sutungga belas gale hita ala gudang do hita ala torok do huria tahun jala lumayan do perekonomian ni ruas ni huria di pasar mingguan martibakon huria na asing mangigil debata sian nadong na dihamunaido amanginang dang dipaksa hita mabuat siya na asing asang leono tatu huriaw daong narong nadidopek muna ido leo kamoti bamulase na rupani 30 miliar ba naotiki betul ras juta kan oti doi 30 miliar 30 juta oti maliak kamu sian gudang nyarta munai jadi di pargogo itu ham mata tanya kom ma panitia nanang dilantik anon asa margogo na sida patuluconon bergandengan tangan mahita manginang nariko di Tuhan idui songon nahodok nakaningani begitulah keadaan yang harus disiasati harus dimanage jalan nama meneson hita dusudi dakola padita resort dakola par tahun dakolan akan aktif di punga koron alai sudi du hita nasa huria pasar minggu memanage sudi. Kita harus bijaksana memanage sini. Setoran kita harus kita serahkan 55% kantor pusat. Tetapi pelayanan kita harus berjalan. Walaupun hanya 45% dari semua uang masuk yang tinggal untuk kita. Cara nama ini tabai ma pesta gotilon. Rak mahita merguga manginang. Songo dia penon kebijakan dia panitia pesta gotilon laho medungdung mencapai target dari hasil si pakyota narikot tu pakobese di huriaw ba ra mendukung maita kamanginang narikot tu huriaw doi molarong pedibayan panitia non aka cara-cara pengumpulan dana sian narong na dihamunaima pelihok kamu tolu bulan masa ke panitia non bulan September mata sakapi patupa pesta puncak upa bua on atik biadi deposito hepeng muna sudi saya tolu bulan asa pakaluar hamuhian na di deposito otik jadi bulan September akhir pesta puncakna molo arokia di deposito pakaluar hia mau ti amainang
Ati biya jatuh tempo sugut manang bulan naro, manang bulan Agustus jatuh tempo na itu pasisi meotik latu pesta gotilon. Tuhan ma na marguguyuk kita. Selama ulang tahun ma di ama namin yang majalo ulosan non. Las mauramuna majalo ulos ya kuriata songot tangiang dui akamagina. Tuhan ma na manupahi ngolumuna mangalehon tiur ni roha, tiur ni haporsiaon di uduk nilakani ngolumuna. Amin martanya mahita. Mauliate madihwali di bata amanami pargugoy mahami pahotol lakanami mangihutoko doho makubasiho nang pesipata gudang dinamika parngoduon tanggapan siya nakadongan taringot tu aka ulaon lumubi aka hatigoran hasitongan na huhubasi kami unang marong nasumuru isya kami Tuhan holan alania kodeng unang gabi adong sumurut haporsiaw hasetion nami pakyom mo makubasiho ali di bata Jehovah manami di bagasat tikyon tanya konon nami do ruas ni huriam na di bagasan habok ni roha horo Tuhan na puna hosa hanguluan guru di hodo sudi hosa ni jolma alai di habok ni roha alani pasirangon ni alani hamatiani tukoma Tuhan na mangapuli roha ni keluarga na tinadikon ni dongan nami na marujung holo di bagasan obason sian wilayah sada. Debata Jehovah manami daun ni makaruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Lumubi na dirawat nuan di rumah sakit. Ima inri boru purba. Songoninang amang ari tonang dohot inang amora boru sinaga. Pasu-pasu matuhan sudah panupahion niya ka dokter. Marhiti pangobation, pemeriksaan, perawatan. Asa gabi makoron hamalumon itu nasida. Tibu nasida mulak. Tugan bagas na di bagas sa kay pason. Pasu-pasu masudia kadungan nami masa pemulihan ditungan di bagas nabi. Homa Tuhan napasikopon hamalumon di parsahiton nasida. Marhiti-hiti aka perawatan, pangobation na pinatupan ni keluarga. Lasongnya di bata amanami. Dia kadongan nami naung songoni nania liling na mangay parsahiton. Sahatul dia bason. Leo matuha bengit ni roha di nasida. Mga dupi sahit na songoni liling nga diay. Leo matuhan tiur ni haporsiaw di nasida sutung gabi mitop haporsiaw na. Holan alang niya kaparsahiton naung liling di ay nasida. Jala melutung siya di roha mali Tuhan. Pamalum manasida siya sahit na niya ena. Homa na palohon nasida siya panggosa-gosaon ni sahiti. Napinong liling nasida mga isahiti. Tuduhwasom laho pamaluposa. Ali di batama nami di bagasat tikyon na patupan ni huriam mapalantikan panitia pesta gotilo ni huriam. Horo Tuhan na manudu nasida. Tetu hodo na mga liyo sahala tu nasida. Dukon di paujakko na sida tuha sadari gabi panitia pesta kotilon. Pos dorohan nami Tuhan. Di bagasal las ni roha na sida makubasi songoni nang ruas ni huriam saluhuna. Nang parhala rupi. Di bagasal las ni roha sisa da roha, sisa da tahi, sisa da gugu, sisa da semangat. Laho patulucon program ni huriamon marhite-hite pesta gotilon na naisi hubasan nami. Lasoni mali debata Jehovah manami di proses pembangunan perluasan ruang serbaguna pe na terus depe mardalan. Homa Tuhan na patiur ho patuluconi. Tiak kana hurang dope Tuhan parsida buat tusi. Homa na mangilaw dalan asa gabe sikop sudi. Akadana narikot pakyon nami. Pasidukon proses pembangunan perluasan ruang serbaguna di huriam. Ali debata Jehovah manami lasong nima dia karuas ni huriam na marulak tahod di bagasan na sa minggon. Muliate madihwali Tuhan dia siluruham na marmahani na sida na sililingon. Sa di pargugoy hodo na sida uju gale. Di daw ni ho uju marsahit. Di paluho ho uju juk pamara. Totonggo di parmudu-mudu ho na sida Tuhan. Sahat toro di bason. Pinuji maho Tuhan disudia kadinggan di basam marudupun na sida. Lasoni mau penghidup kami todo pamu Tuhan.
Nan diudu nilakan ngulu nasida pe tujulan nario di tahun baru na tinabami itu nasida. Ho matuhan na marmahani nasida ganopani aria doh borin. Tuko matuhan na malugu-lugu nasida. Tujapalan na loma tu mata aik mual natio. Totong matodim tu di perubadia Tuhan na manuturi roha ng pikiran nasida. Leho gajang ni umur Tuhan. Leho las ni roha nang hahi pason. Matcagudang go Tuhan akasih hubasa ditongani huriam na nain patupaw ni huriamon. Loas mahami akan na pinatujulom Tuhan. Di bagasa sahala do gugo na siya ko laho makubasi. Jala loas masudi akasih hubasani. Mga lehon tabbani hapor siyaon di hami na sa huriaon. Makorolas ni roha pasu-pasu di hami. Jala gabi hasa ngapon di guar mo na badiyeng. Om masob batangi ang Panginoon o pasatam ito badupanmu. Mga sahog guar ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan namin. Amin. Hurili tuhatang, taparadi mapilata tapelihu madibagas alas ni roha, huhu marede sebuke di nomor onom rahasia puluh itu. Sonam rohati sai horas jala martua nasara hinok kopli hototongi hutoroku Jesus napalua ho sabino Jesus napalua o sabido lo aku ala di martua diriku mangihu tolomomi darah ena ulosalku namanggo hiro hati mototongihu tonoku Jesus napalua sabido lo aku ala ni martua martara ena Maria dia do pami sai patau matiruan songoni hangidomi hototongi hutoroku Jesus napalua o sabido lo aku ala di martua
jala martua nasana hinokokmi Hotoktomi hutonoku Yesus nabalua Hosabio oloaku alani martua Naradeno almanao Mangasaho parami Moloho namagogoy hon kaluha holoni Hotokong ihutonoku Yesus napalua Hosabino oloaku alani martua diriku mangihutun lomomi dada bena olo salku namanggo hiro hati kotok dong ihutonoku Yesus napalua Sabino loaku alani martua Berian itu hata kepada di marohata masuk tu acara pelantikan panitia pesta kotilon Maret di Mahita. Bagaimana di Jahahon sekretaris ni Huriata aka guar-guar ni panitia pesta kotilon ni Huriata HKBP Pasar Minggu 2025. Susunan Panitia Pesta Kotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Penanggung jawab Pimpinan Jemaat HKBP Pasar Minggu Amang Pendeta Rijon Malcolm Siahan STH. Penasehat 1. Seluruh pendeta HKBP Pasar Minggu. 2. Sintua HKBP Pasar Minggu. 3. Majelis Perbendaharaan. 4. Amang Profesor Dr. Taralan Tambunan SPA. 5. Amang Dokterandus Mangara Pardede MSI. 6. Amang Insinyur Oka Aruan. 7. Amang Profesor Dr. Insinyur K.
Kaman Nainggolan MS. 8. Amang Sintua Insinyur E. Lumbantoruan. 9. Amang Sintua Doktorandus GM Pardede MBA. 10. Amang Insinyur Harrison Simanjuntak. 11. Amang Merari Nainggolan. 12. Amang Sintua Insinyur Gibson Simanjuntak. 13. Amang Doktorandus Oliver Simorangkir. 14. Amang Doktorandus XS Pakpahan. 15. Amang B Marpaung. 16. Amang Doktorandus Marsakap Huta Barat. 17. Amang TM Simanjuntak. 18. Amang Doktorandus Sahat Huta Barat MBA. 19. Amang Insinyur Demak Panggabean. 20. Amang Sintua Insinyur Ido Huta Barat MSM. 21. Amang Sintua Doktorandus D Tambun. 22. Amang Sintua Insinyur James Silitonga. 23. Amang Sintua Insinyur Manahara Simangunsong. 24. Amang Sintua Doktorandus Harold Pandiangan. 25. Amang Dr. Luhut M. Pakpahan SE AK MM CA CPA. 26. Amang Calon Sintua Freddy Hilton Tambunan ST MBA. 27. Amang Insinyur Guntur Sinaga MM. 28. Inang Sintua Hani Boruhuta Galung SE. Susunan panitia. Ketua Umum Amang Aris Huta Barat SE. Ketua 1 Amang Dr. Luhut M. Pakpahan SE AK MM CA CPA. Ketua 2 Amang Tupal Simanjuntak SE. Sekretaris Umum Amang Sintua Nixon Saragi Sidabutar SE. Sekretaris 1 Amang CST Christopher Lumbantobing ST MM. Sekretaris 2 Amang Sahala Tinambunan ST. Bendahara Umum Nyonya B. Simangunsong Inang Merintan Boru Simbolon SEAK CA MAK. Bendahara 2, Bendahara 1 Amang Sintua Haga MH Simatupang SE. Bendahara 2 Nyonya Dr. Luhut Pakpahan Inang Insinyur Erni Boru Huta Barat MBA. Romaha Muamang Inang nang dijuhun nakani tujulu. Seksi acara A. Ibadah. 1. Amang Pendeta Saur P. Sirait STH sebagai koordinator. 2. Inang Pendeta Rapina Ina Buana Boru Habean STH. 3. Amang Sintua Hulman Simanjuntak. 4. Amang Sintua Abner Simamora. B. Seksi Ramatama dan Hiburan. 1. Amang Sintua John Flores Panjaitan. 2. Amang Sintua Gibson Siahan. 3. Nyonya Sintua P. Siahan Inang Sri Vista Boru Limbong Eskom. Seksi Dana. 1. Amang Calon Sintua Freddy Hilton Tambunan STMBA Koordinator. 2. Amang Ricky Panjaitan ST. 3. Amang Insinyur Guntur Sinaga MM. 4. Amang Dunan Siahaan. 5. Amang Ade Rijal Panjaitan. 6. Amang Pandapotan Siahaan ST. 7. Amang Sintua Bernando Hot Marihot Sitombul ST. 8. Amang Ronald Situmorang. 9. Amang Anton Sianipar SE. 10. Amang Calon Sintua Ginda Persoran Sitompul. 11. Amang Sintua Sultan Madohar Nainggolan ST. 12. Amang Calon Sintua Antonius Siahan. 13. Amang Calon Sintua Alvan Jones Lumban Batu ST. 14.
amang calon sintua Teng Ferry Nababan ST. 15 amang calon sintua Sahat Parulian Turnip SE AK. 16 amang calon sintua Columbus Nainggolan. 17 amang calon sintua Charles Simanjuntak. 18 amang calon sintua Janri Parulian Simanjuntak SH. 19 Nyonya T Panjaitan Inang Sarmauli Boru Sinaga. 20 Nyonya M Simanjuntak Inang Iko Boru Siahan. 21 Inang Sintua Yanti Rosalina Boru Silain SH. 22 Amang Sintua Martua Hasudungan Panjaitan SH. 23 Amang Sintua Insinyur Daniel Tigor Parulion Butar-Butar. 24 Inang Sintua Rita Lumongga Boru Panjaitan SE. 25 Inang Sintua Betty Flora Sidabutar SPD. 26 Amang Sintua Kiraman Ronald Siahan SHMM. 27 Inang Sintua Osna Boru Silitonga SPD. 28 Amang Sintua Abner Simamora. 29 Inang Sintua Helena Rustiati Boru Napitupulu. 30 Amang Sintua Bernat Swandana Matondang. 31 Amang Sintua Peido Siahan SEMM. 32 Inang Sintua Romal Boru Sihite SKM. 33 Inang Sintua Rosita Boru Manurung. 34 Amang Sintua Bobi Junjungan Tambun SE. 35 Amang Sintua James Irianto Silitonga ST. 36 Inang Sintua Tumbur Ruhut Uli Tarida Boru Hutagalung. 37 Amang Sintua Raimat Tampu Bolon. 38 Amang Sintua Insinyur Ido Huta Barat MSM. 39 Amang Sintua Sudarsono Hutapea ST. 40 Amang Sintua Togi Ukrindo Huta Julu. 41 Inang Sintua Dr. Anda Friska Berdelina Boru Hutapea SPD. 42 Amang Sintua John Flores Panjaitan. 43 Inang Sintua Lis Raida Boru Purba. 44 Amang Sintua Monstar Julianus Sianipar. 45 Amang Sintua Dr. Andus Dermansen Tambun. 46 Inang Sintua Hani Boru Hutagalung SE. 47 Inang Sintua Tinur Boru Barasa. 48 Inang Sintua Jen Boru Napitupulu. 49 Amang Sintua Insinyur Juliantus Pardengganan Tobing. 50 Amang Sintua Mulia Simatupang SE MS MA. 51 Amang Sintua Dr. Andus Salomo Paruhum Pakpahan. 52 Amang Sintua Gibson Hasudungan Siahan. 53 Amang Sintua Manahara Simangunsong SEMM. 54 Inang Sintua Serpita Boru Purba. 55 Amang Sintua Karmel Tampu Bolon SEAK. 56 Amang Sintua Hulman Simanjuntak. 57 Amang Sintua Marihot Haposan Tambunan. Seksi lelang. 1 Nyonya calon Sintua Freddy Hilton Tambunan Inang Duma Boru Simanjuntak Koordinator. 2 Nyonya R Panjaitan Inang Vera Boru Siagian. 3 Nyonya T Simanjuntak Inang Dewi Boru Sianipar. 4 Nyonya Sintua M Simangunsong Inang Dumairia Boru Tobing. 5 Nyonya Kuartino Huta Barat Inang Asima Boru Sibuea. 6 Nyonya M Simaremare Inang Maria Boru Aruan. 7 Nyonya B Hutapea Inang Mona Boru Huta Barat. 8 Nyonya calon Sintua K Nenggolan Inang Meinar Boru Sitorus. 9 Nyonya calon Sintua C Tobing Inang Matresia Boru Sitindaun. 10 Nyonya R Situmorang Inang Leti Boru Pardede. 11 Seksi Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu. 12 Seksi Remaja dan Pendamping Remaja HKBP Pasar Minggu. Penerima tamu. 1 Nyonya Sitorus
Inang Yuliani Boru Pangaribuan Koordinator. 2. Aka Koordinator Roma Tujuru. Nyonya S. Siregar Inang Aditya Boru Nababan. Semua koordinator. 3. Nyonya Purba Inang Yohana Boru Gultom. 4. Nyonya B. Siringoringo Inang Luciana Boru Togatorop. 5. Nyonya Calon Sintua A Lumban Batu Inang Noventiana Boru Manihuruk. 6. Nyonya HP Matodang Inang Dwi Boru Hasibuan. 7. Nyonya JS Tampu Bolon Inang Melania Boru Marbun. 8. Nyonya Sintua J Tobing Inang Henny Boru Siregar. 9. Nyonya B Hutapea Inang Dr. Resmi Boru Siregar. Seksi konsumsi. 1. Nyonya AL Tobing Inang Lasma Boru Rumah Horbo Koordinator. 2. Nyonya Calon Sintua M Nainggolan Inang Margareta Boru Sitompul. 3. Nyonya Sintua MH Panjaitan Inang Oslinda Boru Sitorus. 4. Nyonya Sintua H Simatupang Inang Agustina Boru Simanjuntak. 5. Nyonya Pangaribuan Inang Risma Boru Sibarani. 6. Nyonya Sihaloho Inang Berliana Boru Simarmata. 7. Nyonya Sihan Inang Ivana Boru Sihombing. 8. Nyonya Sialagan Inang Marni Boru Raja Guguk. 9. Nyonya H Panggabean Inang Angelin Boru Tobing. 10. Nyonya Sihite Inang Nani Rosa Boru Raja Guguk. 11. Nyonya Sinaga Inang Ulina Boru Manihuruk. 12. Nyonya R Sirahit Inang Juwita Boru Tanjung. 13. Nyonya Sintua B Matondang Inang Retni Boru Hutapea. 14. Nyonya Sintua J Panjaitan Inang Yuliana Boru Sinaga. 15. Nyonya K Huta Barat Inang Melva Boru Pardede. 16. Nyonya Sintua M Sianipar Inang Las Maria Boru Situmorang. 17. Nyonya I Sianturi Inang Purnama Boru Hutasoit. 18. Nyonya Sintua B Sitompul Inang Mardiana Boru Hutasoit. Nyonya Sintua D Sidabutar Inang Masdiana Boru Marbun. 20. Nyonya R Siagian Inang Boru Situmorang. 21. Nyonya Sihotang Inang Rosita Boru Pasaribu. 6. Seksi perlengkapan dan dekorasi. 1. Amang Ulman Situmorang Koordinator. 2. Amang Sintua Monstar Sianifar. 3. Amang Calon Sintua Sultan Madohar Nenggolan. 4. Amang Takas Manurung. 5. Amang Gugun Lumban Tobing. 7. Seksi publikasi dan dokumentasi. 1. Amang Sintua Faido Sihan SEMM Koordinator. 2. Amang Harapan Coki Panjaitan ST. 3. Amang Valen Panjaitan. 4. Amang Ferdinand Sianturi. 5. Amang Alessandro Gabe Simbolon. 6. Tim live streaming HKBP Pasar Minggu. 8. Seksi kesehatan. 1. Nyonya R Sihombing Inang Dr. Rima Boru Simanjuntak Koordinator. 2. Nyonya Sintua James Silitonga Inang Dr. Sandri Boru Manalu. 3. Amang Dr. Ricardo Tobing. 4. Nyonya P Napitupulu Inang Sontiar Boru Huta Bayan. 5. Nyonya S Situmorang Inang Senandung Boru Huta Barat. 6. Tim Kesehatan HKBP Pasar Minggu. 9. Seksi Keamanan, Ketertiban, dan Humas. 1. Amang Sintua Bernat Matondang Koordinator. 2. Amang AKP Daulat Nenggolan. 3. Amang Ramses Simbolon. 4.
Amang Junianto Simanjuntak, 5 Satpam Gereja HKBP Pasar Minggu. Demikian. Huriani tuhata, madok moliati mahita tu Tuhani, nasi tutong merdingga basa, mernida huriat taon, jala nasai patujuluhon, akaparhubas, paulihon akasihubasa di huriata. Jala moliati maruhata di haradion ka amanami nanami di son, na pinatujulu, laho mamikirhon, makubasi, narikot, tu akaulaw na patulucho pesta kotilon di huriaon. Tatanya ko manasida ka manginang, argugo na sida, laho mangulahoni. Dihamuna sa luhut na kamanami na nami, panitia pesta gotilon di Huriata HKBP Pasar Minggu 2025. Sadarion, Minggu 20 sia Juni 2025. Latihum mahamu, gabe panitia, Pesta Gotilon 2025 HKBP Pasar Minggu niluhon ni Amang Aris Suta Barat di bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia sai di patau di pargugui Tuhan debata mahamu laho patulucon ulau ni. Amin. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu nomor sada garis miring SK PSM garis miring GOT garis miring 6 Romawi 2025 tentang Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu 2025. Menimbang pentingnya Pesta Gotilon tahun 2025 diadakan dalam rangka ucapan syukur atas hasil kerja yang dianugerahkan Tuhan kepada masing-masing jemaat dan juga memenuhi dana untuk keperluan kegiatan-kegiatan program HKBP Pasar Minggu 2025. Mengingat tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Memperhatikan rapat huria tanggal 27 Oktober 2024 tentang program kerja Pasar Minggu HKBP Pasar Minggu 2025 dan juga rapat dan sermon Majelis Tahbisan tanggal 25 Juni 2025 memutuskan dan menetapkan susunan panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025 seperti berikut dalam lampiran yang telah dibacakan. Kemudian panitia bertanggung jawab kepada Majelis Tahbisan melalui Pendeta Resort. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan dan apabila ada kekeliruan akan diperbaiki kemudian sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 29 Juni 2025, Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, Pendeta Rijon Malcolm Siahaan. Selamat melayani, Mak. Ulak tuh dulu tak maring sombat tiki madokata teh mengadut turuas mahita pasatay matu ketua panitia lao pasahaton hata huhuas itu hita. Oleh hati sebelum mandokata molo boy na di jo naking aka anggota boy jongjong hita di hundulatta aka anggota panitia molo na tujolo koordinator mangido dot gomo sasa jok kita na di jo naking sebagai anggota jongjong mahita di hundulatta mulai hati. Jadi horas madita amang inang Horas shalom. Jadi mandok mulai hati mahita tuh
amat tadi bata siala asi dot holong ni rohana di bagasan hai pason hita boy marpungu marminggu di sadarion. Jadi naking dak pola gajang sambutan sian hami au Arista Barat mewakili sude panitia Gotilon tahun 2025 secara khusus tu amang inang ruasni HKBP Pasar Minggu nadong di Gerejaon manangna mengikuti sian jabu melalui live streaming. Jadi perjolo mandok moliate tu amak pandita resort nunga di patorang amak pandita resort sudah naking latar belakang ni pesta Gotilon di tahun 2025 on. Jadi dak pola gajang. Jadi Holland mandok mangido dohot gomos di bagasan seret ni roha tuhamu amang inang sudah ruas ni hagai Pasar Minggu perjolo Ibuan hamu mahami sudah panitia di bagasan Tangiang asa saya diiring-iring di pasu-pasu Tuhan hami mandalaton sudah kegiatan rencana program ni Gutilonon mangandi dok amang pandita naking 3 bulan do masa nami karejo asa di bagasan Tangiang dibawa kamu sehat-sehat hami di bagasan hai pason molo tu rencana kegiatan dot program anon di pasahat melalui sosialisasi baik melalui tikting manang di sosialisasi sian panitia di tiap minggu. Jadi dak pola godang siap kami mewakili panitia mangido dot gomos kerjasama bantuan dot sude partisipasi nih ruas nih hagai Pasar Minggu sian sekolah minggu 1 lansia asara pita marpesa di Gotilonon di bagasan Lasni Roha boy tercapai sudah target na ujalo hami. Jadi songonima hata sambutan di bagasan Lasni Roha mahita saya tu hata masuk hita moliate horas moliate mak diamu panitia nami boy mahamu amanginang mulai besetu dulatta. Marede mahita sebuk kede nomor 140 las jongjong mahita saluhuna. Tatanya kema piliata martangi yang hita. Alede bata manami na di benua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehol lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mau diutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pilen nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilianon. Pati bulhok karajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang di silehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmo, sai Roma harajomu, sai sau malo meni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadariun hangulua siapa hari. Sisa madusa nami songo panesa nami, didusa didungan namar dosa tuhami. Unak kami togihut tu pangucunan, palua mahami sian pangagung. Jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasahor homma damena tutodim. Oras madita manginang unang jopit termulak kita masuk ma uduk mahita tu acara mangulosi. Roma 7 ditiki marede nanaing siulosan. Marede mahita. Isi maju. Satokik kita Hudul johita yudulat tamanginang satok kidoon. Tede huma. Sudia kadong aku parhalado isom mahita dong ani hamu hami. Sudi mahita kadong aku parhalado. Iya. Jadi dihita na sahuria may pasatot ka maulos tu dongata di son tu inang sitanggang boru tambunan do cik boru si boru tambunan ya may daw boru tambunan jadi dia minang may daw boru standar
Udah berburu ya. Nyonya tahu buru setangga ngate, jadi mainan. Inang. Nyonya setangga buru kampungnya. Jadi di semua dorong naik atau muna duinang, nyonya tua. Di ulat tahun muna apa 70-an sedarion. Minggu nate bulanon. Kata yang debata di poda tu le saponom di dosono. Di tangan nasia betul gajang umur jala dihapirang nado hamorawan dohot hamulia. Nuaing nai pasarot kama uloson pasarot di huliata tu hamuna metu Tuhan. Pangian donina. Asang giat di pasal Tuhan semua panitengyon ni perpesan ini anggo debata saya podoon na doho sesabin di pasabin siapa ngago ni bigwatu saya ulosan na doho habonga jala marhaporusan tutorun hakir na ido ho jadi lima tanya tak agi batulus mai tuhamu marhite na pasatun uloson asang giat tuham ma napaparulocok kamu nama ulosi hamu marhite huasona tinala mangaramu tidagi nang sud di muna asal nami ma songon hata upasa nyalak baka misita batua perlinggo manisi boro debata taino silot tua tanyang nami na sahuriau di ulang tahun muna na papitu puluhon di bagasan bulanon say horas ma hamu di paroro hima kami lasmaro hamuna majalo uloson songot tanyang ni hitana sahuria tu hamu agiat lama parupa debata Butima musik Pasu-pasu hami yo Tuhan sayu sehodamemi saya pehota kami Tuhan leho tua gogomi di portibion by maaf Tuhan habaran nilas niroha tuna marsaki tuna dangoli gabe pangapuli pasu-pasu hami yo Tuhan sayu sehodamemi saya pehota kami Tuhan leho tua gogomi sasani sulu masatu batia mengasahat dia pehon kuliatan kurosot tuhamuna ina medua saya pema pasu-pasu ni debata tuhamu songonina tua kapila parmona betina poras mari kita mari dihita aku tuh tutup perhada di sini ya kita bernyanyi di sini suara ini. Sini. Pasu-pasu hami yo Tuhan sayu sehodamemi sayu pehota kami Tuhan leho tua gogomi di portibion by maaf Tuhan morang maraloho dosa di wen
selalu musuhi si bolis pangagoi. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehodamemi, saya pehotangami Tuhan, lehot tua gogomi. Makanya kita. Ale Tuhan debata Jehovah manami setop pasaluhut na punangulu hosanan perngulun nami. Diari na pinarbadia mon roham itu dopa mo Tuhan. Memuji guar mula badiai doho makalacot dengan dibasam. Dia kahabur jommu nama kokop pami akka biru-birum. Biru-biru na pinarmahamu. Dungobi Tuhan tu ina nami di son ina si tanggang boru tabunan. Dohot inang hutauruk boru si tanggang. Nasa di permudu-mudu ho Tuhan nasida nasalilingon. Madalani nguluna mangadupi sude akaparaluan ni hapor siauna. Pola Tuhan boho umur nasida 70 tahun di bagasan bulanon. Pinuji mahotua di sude dinggan di basam. Nasay mga lihog gugo na madapot-dapot do tiur ni hapor siaw tu ina nami na dua di son. Jala songot tadda ni tangiyang nami, hirim ni roha nami si pamasaom mutu nasida. Mariti na pasahat to mga pehon ulos, siya to nga di huriamon, tu ina nami na dua. Say homa Tuhan matinangi patulot somi. Homa tututuhan na mangulosi nasida marhite-hite habong mo. Marhite-hite huasom na suggogoy, dinalaw manggonggom daging ng tordina. Doho mga ramoti sude gumi ni ngulu na sude akaya nako pinopar na pinasaha mo na sida. Asi marohang Tuhan. Totong matiur bain hapor siyaw ni nanamyon. Tiur matuhan panatapan na dia kapasupaso na baru no balga. Nanaing si papatarom mo tu saluhu akan hapor siya. Takasma idaw di inanamyon. Diudu nilakan guluna. Oratung piarong Tuhan nakasihol ni rohana sila. Tuko matuhan na patulutson. Homa na pasauton. Uy idaw na sila Tuhan hamamasa ni sudi akapakirimon na. Na di pangilo tuho naung dipasaha tuho marhikitayang na. O matuhan tangiyang mauliate no subok kami tudupamu. Doho pangiduan na ilehere na upasat kami tuho Tuhan. Asa pasauto mo may tuhami sa luhuna. Songoni pangiduan nami tarimot tu ina nami ina si tanggang boru tabunan. Dohot inang hutauruk boru si tanggang. Se sama dosa nami Tuhan. Asa talupa ni majalo sudia kadinggan di basam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ana. Dohot parsauran ni todi purbadia iman. Nasai madongani hitaon saluhuna. Amin. Oras madihita. Oke, oh ya. Isom mahami jalak kamu deh. Isom mahita masih jalang di jurun. Kenapa merek dehami? Sui naman.